Mu gihe abantu benshi bari bamenyereye kubona Cristiano Ronaldo nk'umugabo atsinda ibitsindo, atwara ibikombe kandi ahora mu bikorwa bikomeye by'umupira w'amaguru, hari uwaje gahoro gahoro arahindura ubuzima bwiwe bwo hanze y'ikibuga. Uwo nawe ni Georgina Rodriguez. Ushobora guca wibaza uti: "None uwo Georgina Rodriguez we ninde?" Ati: "Inkuru y'urukundo rwabo yagenze gute?" Ndabaramukije, nitwa Wilfried Rambona, antazira Wifi. Ikinyamakuru ni Wifi Sport cyangwa Wifi Sport cyangwa WFI Sport, ikorera kuri Facebook na YouTube. Kaze mwideni ry'ino nkuru. Benshi bamenye Georgina Rodriguez kubera urukundo rwiwe na Cristiano Ronaldo, ariko inyuma y'ubwiza, amafoto n'ubuzima bw'akaroruhore harimo amateka y'umukobwa yavuye mu buzima busanzwe cyane akaza kuba umwe mu bagore bazwi cyane ku isi. Georgina Rodriguez Hernandez yavutse ku igenekerezo rya 70 mwaka w'1994 i Buenos Aires muri Argentine. Se wiwe yari umunya Argentine, nyina wiwe nawe akaba umunya Espagne. Ariko naho yavukiye muri Argentine, yakuriye cyane mu gisagara ca Jaca mu buraruko bwa Espagne. Kuva akiri muto, Georgina yakunda cyane gutamba no gukora ballet. Yari afise indoto zo kuba umuntu akomeye mu buhinga bwo gutamba. Ariko ubuzima bw'umuryango wiwe ntibwari bworoshe. Hari ibintu byinshi umuryango wiwe utashobora kumuronkera kubera ubukene. Amaze gukura, yaragiye i Madrid kurondera ubuzima bwiza. Yarakora utuzi dutandukanye kugira yibesheho, rimwe na rimwe agakora mu mangazini zisanzwe no mu mangazini zigurisha impuzu z'agaciro. Mu nyuma yararonse akazi mu ruganda rwa Gucci rusanzwe ruhingura impuzu, aho ubuzima bwiwe bwaciye buhindukira burundu. Mu mwaka w'2016 niho yahuriye na Cristiano Ronaldo. Ico gihe Ronaldo yari umwe mu bakinyi bakomeye ku isi, ariko Georgina yari umukobwa asanzwe akora akazi ko kugurisha impuzu. Guhura kwabo kwaciye kwaba inkuru y'urukundo yamenyekanye cyane ku isi yose. Nyuma yo kumenyekana, Georgina Rodriguez ntiyagumye ari umukunzi wa Cristiano gusa. Yaciye yubaka izina ryiwe nk'umunyamideli, umu influencer n'umunyamitahe. Yarakoranye n'ibigo bikomakomeye nka Gucci, Prada na Chanel, araja no ku binyamakuru bikomakomeye by'isi nka Vogue na Harper's Bazaar. Ubu kandi ni umwe mu bantu bakurikiranwa cyane ku mbuga ngurukanabumenyi, ndetse aranagira ikiganiro ciwe kuri Netflix citwa Soy Georgina, cerekana ubuzima bwiwe bwa buri munsi, umuryango wiwe n'ivyo yaciyemwo. Bisigura ngo "I'm Georgina", ati "Ndi Georgina". Inkuru ya Georgina Rodriguez rero ni iy'umukobwa yavuye mu buzima bworoshe, afise indoto no kwihangana, aza kuba umwe mu bagore bazwi cyane ku isi biciye ku bikorwa vyiwe, ukwiyubaka no gukoresha neza amahirwe yaronse. Inkuru y'urukundo rwabo yatanguye mu mwaka w'2016 i Madrid muri Espagne. Ico gihe Georgina yakora muri rwa ruganda ruhingura impuzu ariko Gucci. Cristiano Ronaldo yari asanzwe ari umwe mu bantu bazwi cyane ku isi, ariko uwo mukobwa ntiyarazwi cyane muri ico gihe. Georgina yavuze ko igihe ca mbere babonana, amaso yabo yahuye, aca yumva hari ikintu kidasanzwe. Ronaldo nawe yaje kwemera ko yaciye akunda ubwitonzi n'ubwiza bwa Georgina kuva uwo munsi wa mbere. Mu ntango urukundo rwabo rwari rworoshe kandi ruruhishije cyane. Baca batangura kubonana gake gake, baja gufungurira hamwe, bongera batemberana, ariko bakabikora binyegeje menshi makuru. Ariko uko iminsi yagenda niko byarushiriza kugaragara ko hagati yabo hari urukundo rw'ukuri. Georgina ntiyabaye gusa umukunzi wa Cristiano Ronaldo, yaciye aba umuntu akomeye cyane mu muryango wiwe. Yarabanye neza n'abana ba Ronaldo, cyane cyane Cristiano Ronaldo Junior, aho benshi batanguye kubona ko yubaka urugo rwiwe rwuzuyemo urukundo n'ubwitonzi. Mu biganiro bitandukanye, Ronaldo yavuze kenshi ko Georgina yamubereye umuntu amuha amahoro mu buzima bwiwe. Yigeze kuvuga ati: "Georgina ni umugenzi wanje wa hafi, turaganira cyane kandi ndamukunda." Georgina nawe ntiyahisha urukundo afitiye Ronaldo. Yamavuga ko atabona muri we gusa umukinyi akomeye, ariko ko amubonamo nk'umugabo akunda umuryango kandi yitanga cyane ku bana biwe. Mu mwaka w'2022 urukundo rwabo rwaciye mu bihe bitoroshe. Georgina yari yibungenze amahasa, ariko umwana umwe muri bo yaciye apfa akivuka. Byabaye ibintu bikomeye cyane ku muryango wabo. Ronaldo yavuze ko ari bwo bubabare bukomeye kurusha ubundi bwose yigeze gucamo, ariko aho gutandukana kubera ayo magorwa, byarushije gukomeza urukundo rwabo. Bompi barafashanije muri ico gihe, ibintu byatumye abantu benshi babona ko urukundo rwabo rutari urwo kwifotozanya gusa, ariko ko rwari rwubakiye ku gufashanya no gukomezanya. Ubu Ronaldo na Georgina ni umwe mu miryango ikurikirwa cyane ku isi. Bama bagaragaza ibihe byabo hamwe n'abana babo, haba mu biruhuko, mu rugo canke mu buzima bwa buri munsi. Inkuru yabo yigisha abantu ko urukundo nyakuri rutubakwa n'amafaranga canke izina umuntu afise gusa, ahubwo rurubakwa no kwizigirana, gufashanya no kugumana mu bihe vyiza no mu bihe bigoye. Ku ruhande rwa Ronaldo, inyuma y'ibikombe, amafaranga n'amateka yanditse mu mupira w'amaguru, Georgina ni umwe mu bantu bavuga ko bamuhaye amahoro n'umunezero mu buzima bwiwe bwo hanze y'ikibuga. Iyi nkuru wari uyizi? Kuba uyumvise bikigishije iki? Niyihe yindi nkuru wifuza ko tugushikiriza kuri Wifi Sport? Kaza muri commentaire bitubwire, hanyuma tuyikuzanire. Uri kumwe nanjye Wilfried Rambona, nyamakuru Wifi Sport, ikora kuri Facebook na YouTube. Banirwe mu mirimo yawe. Bye bye, hasta la vista, ciao.